хьо ва? А, дӀадала хьа везан Даьла. Аз дӀавоагӀа со ван. А, дӀавоагӀа яхаш массаза дӀаараяхийта Ӏа со. А новкъостал де сона, хьааравала. ДӀавоагӀа со аз ва. Хьайна эхь хетий хьона ва? ДӀавоагӀа. А ваг вий хьо иштта вижа илла? Да, астагӀфируллахӀ. Алло, Вага, салам алейкум. Ва алейкум салам. Шашлык де воагӀа, шашлык де воагӀаш да-кх хьо как раз. ХӀа, воагӀар, мишта воацар шашлык де. Кийча хила. Давай, тхо дӀатӀаваха. Да, масса уже укхаза, скажи, хьалвар палцам, арвал. Тха улица ӀотӀадоал, со духьал ӀотӀавоагӀаш ва. Давай. Саг ва цу аьле, а саг. Каст йоалае кӀезига дала аьнна дале. Йоалае гида, ай, машин, ицил машин. Саг йоалаечул тӀехьа ца кхаьча машин. Мичара даьккхий цхьа хӀама делахь ма, саг йоалае езаш ма вий со. Вай, хьо кӀаьнк, зӀамига ма вий хьо саг йоалае. Ай, фу де зӀамига ва со вана? Хьал бахча баш, лахача ма йоалае саг. Из фу де ва со? Из со воккха вий саг йоалае? Из цхьаннахьа балха так ма вий, шийна цхьаннахьа цхьацца дӀатоссавенна, хьатоссавенна, хац сона. Со болх ца хилар, витвити цхьаннахьара даккхал хьайна из ахча. Из Ӏа даьккха ахча, аз хьалдаккха хьона, со болх вале веце, цхьаннахьара даьккха а дилла. Да, Мага. Мича? Да я, в принципе, освободилась с учёбы. Мича ю Ӏа вана, мича? Я укхаза в районе фонтанчика я со. Районе фонтанчика. Со дӀавоагӀа цига, дӀа ма гӀолла цигачара. Я тебя долго ждать не собираюсь. Долго ждать не собираюсь. Чудесно. ТӀаккха машин эца лаьрхӀа вий хьо? Я укх Дала аьнна дале. Сона дош лой аз машин эцаргья аьнна. Хьона ма лу хьона аз дош эцаргья аьнна. Кхы сага ца лой. Дика да хьа. Цхьа кӀира хьалха яьнна вӀаштӀехьадергдар са из, цхьацца проблемаш йолаш, дӀабаьнна, Дала лургдар аз хьона из. Дам дац из. КӀира хьалха хайна. Бехк ца боаккхаш. Ай, хӀама дергдац, хӀама дергдац. Достала меня эта учёба уже. Хет цох. ТӀаккха хьо фу деш хиннав? Со болх беш ва. Хьога телефон тӀа хьо мукъа хайначул тӀехьагӀа балхара тӀера ваьнна хьалвенна вар со. Иштта хьо мукъа йолча хана цу балхара тӀера вувц со. Приятно. Ада кӀаьнка саг йоалае гӀертар со. Саг йоалае? ХӀа, саг йоалае кӀезига. Ма, саг йоалае ва. ХӀа, кӀезига сакъерда моттиг хургьяр вай. ТӀаккха кӀезига ахча эшаш еннаяр со чӀоагӀа. ЦӀагӀа хинна валаре зӀамсаг. Ахча? Ахча. Ахча. Дац хьона тхога. Стройка йисте ца йоалаш да тхо тхоай. Ну, са еннаяр Ӏа да. Са еннаяр Ӏа да. Ну, да. Хьай йистхила ял хьай. Ну, я-то понятно. Аз хьа нана раьза хургий хьога сона? Нанага-м бала бацар са. Цо ма аз яхар дора. Хьа йистхинна йоалаяр. Ну, посмотрим. Время покажет. Ший Дала хайр ма дийца, время ха ма дийна. КӀаьнк ха дезалга хов сона, да вошни яха. Навстречу пойдём, Дала аьнна. 150 вӀашагӀкхетта со кхы дукхагӀа. Не получится. Цхьан кӀира цхьа 10 дийнахьа аз юха. Вот хьоалчагӀа дӀадаьлча, постарайся, суди. Яла хьожаги мехьа со. Ши шу ца доаккхаш. Ши шу доаккхадац. Дала раьза хилва хьона. Давай, сайран хьаоттаге со да. Дала аьнна. Баркал, сахал. Давай, давай. Хоссаг хиннай ер-м, хиннай? Ший дийцар чакх даккхар гейко. Амин, амин. Я Аллах, нана, нана, ус дика хутун. Мича хьаьрий? Нана баьнца йоалаяь аз. Хьанчул тӀехьа озрик. Хьанчул тӀехьа са тайпа я. Далина яхаш я. Далина. Сардош, хьабак бон бол. Ай, хьанз тӀа, хьанз тӀа, хьачӀа зе чай бохи, сегни, хьа. Ай, махе, хьани, ахе, хьамда. Далина, кому замцак вац, не махма да. Сабаб да, хьанз болх вац, ну, оно, болх ар вац, да. Мишта вац болх? Болх ар я, ну, сегна, болх, болх. Ай, болх куди буц, ай. Яр мят сагаз морг басты. Сом ча, ага. Яр ну шо, я без морди. О, я его да. Дукха аштун ахча. Машиница жуьнс. Хьона воча хана болх вац? Хьан чӀоагӀа болх? Ши да са болх ар. Болх. Ер ду, сога дуа. ХӀанзалца тӀехьа со лоттахо белра. Хьа яхар деш, хьа ва мара вес, дика саг нийсъеннай. Йохкаш я машин? Йохкаш я, цу тӀа латт со вуц. Мах фу хьо? Ежа вале мах хьаб бокъонах. А, и ца еза, хьат фу де венав со вуц? Мича чу вена? Саг вац. Сигнал тӀера цхьа саг хьаара ца воалл. Эй! Мича? Ма, чувера ер. ТӀаккха ийцар Ӏа? Ийцар, сай дош кхоачашдир-кх аз. Кхы хоза яц ер-м. Хоза-м хьаергьяр вай ер. Даже, мама. А почему стёкла треснутые? Кизгаш хьаэцаргда новый. Ну и сколько ты за неё отдал? 150 дор аз. Кхы чухьнахьа вала таган дар. 150-м кхы дукха ахча дацар, но укх машина-м да из дукха. Иштта ма я. Один человек спросил пророка, да благословит его Аллах и приветствует, кто из его ближайших родственников имеет самые большие права на него. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, ответил: «Твоя мама». Человек спросил: «А кто ещё?» Пророк ответил: «Твоя мама». И вновь человек спросил: «А кто потом?» И вновь пророк ответил: «Твоя мама». «Но кто всё-таки потом?» — спросил человек. И лишь на четвёртый раз пророк ответил: «А вот теперь твой отец».